Hola, ¿cómo están? Espero que estén bien, bastante bien. Yo soy Cipriano Rudy y hoy te presentamos el idioma quechua en Chile. Comencemos. Quechua tarimay significa habla el quechua. Ama penqakuychu, no tengas vergüenza. Ama tu quechua, kuyay, kay allin ruma, allin sumaq runa simita. Ama tu lengua quechua, allinmi, allintan kawsakunki, allintan yachakunki, qampas yachan, yachachinki hukta. Si hablas muy bien, podrás enseñar a otras personas. Kay quechuanchiktaqa kuyaykusun achka achkata, hablemos nuestro quechua, amemos nuestro quechua, allin kananchikpa ñuqanchik. Idioma, idioma quechua, primero, chaymanta chayamurqa español, llapa conquistadorkunawan, ñuqanchikqa origen origenchikqa quechua rimaymi, chaymi ama penqakusunchu, llapanchik rimakusun, allinta yachachinapaq huk runakunata, paykuna allinta riqsinanpaq llapa llapa culturanchikta. Aprendamos también con otra persona, enseñemos a las otras personas para que ellos puedan amar también nuestra cultura, así como nosotros amamos a otros.